Selamat datang di channel Solibonan Official. Silakan subscribe untuk berlangganan dan mendapatkan video menarik lainnya. Maulate, horas, selamat menonton. Jadi maulate di pasar roata parjolo tutu hatta diari naulina dingganon boy hitam marna tapak dihamu keluarga Sibolon suang songoni mado pasaribu suang songoni do akka raja ni hula-hulamu nasib bolon suang songoni pangasaribu di ulau sadarion ima nomor bikas mai di berenami si juita doate naung mar hasohotan na teto nang majalo pasu-pasu siap bagas ni tuhatta. Jadi siap kami songon horong ni hula-hula nama ranggi gokkonin nasi pay maun jauh-jauh do sialusan ima haroro nami ditikyon alay sautik sidok konok kutuhamu bolo diulaw ni akan aborku berlebototong sona semangat do amsal huna terlumobi hami akka pinopar ni tulangmu parsetanggang ra ditikko pas atok kudu tuho itu isi au tuho aso adong haduan gabe botomu au isi tuho bolo ditarat ni bapam bonani hari ni amalam romma au ima sobotom muda itu jadi ditikko roha misian hula-hula nama ranggi sian helanami amadina ido haroro nami ditikyon jadi son laeh do dihelak kusaluna alarong do natutuai rosak kutas ngosimatwa muna asuli itu makas akka holong do akka pasu-pasu pinasaha marajolo tu natutuai maulate ma perjolo tarok tuamat tadi bata Allah ipas doamu hudapot ipas sami naro sasidik kalang sasudine alani tangyang munado bui berketepatan di Jakarta kami bui madohoti ima di siala pahopu si juita nang majalo pas-pas perbagason siat juluni kuriai alani masai bangga situ tudu au dihamu helah tuk tohoro ape gabe ho ama gabe boruku ina ima dina majalo pampas masu apa pukon jadi saya giat madi pergogi tu aku ela saya tabai pasu-pasu tuamu asang giat margogo hamu alhamu nama sebagai ama di Papua do diakai botona jadi alani saya si marwani Tuhan saya song itu menon nami korban na duguluan lobu di panggagatan dihamu na ela saya itu buma dapat mandan duluan jupa ma nani jalan jadi langsung nido dihamu pasaribu song pergelengon ni perburuan namion las rohan nami di ulau tasadarion tuk sangak do hami di bekamuna alani sayang dia ma nyo popon saya tibuma dilitiat dorna asaboy tabal na teroha diamuna songoni badona tuamuna songon parburun ni helanamionate jadi songoni do dohon tuamuna dua tuho paupu juta do sipasaribu molo sidor nami terimalah si juta ini apa adanya. Jangan ada pedesalan lagi di belakang. Alana nungahamu nakim berjanji di jolo ni kuriai ikon sehidup semati duamu selama di Portibion. Jadi segala pergumulan-pergumulan yang ada dalam rumah tangga sampaikanlah melodi dua kepada Tuhan. Songon ayat nanti ni si Joshua ia au dong aku jajabu ikut jauh bado dongan nami alani pahopu unang lupa martangiang mulu tunggu dong akka pergumulan di rumah tangga
Pangidamu ma asa di pargugo itu hak kamu. Jadi ala nih songonit itu tua maron nami Tuhan muda dua. Arti amin na bonan hari si bahasa dama bulan di bulan. Songonot tahu nih dia muda dua. Molo anak nama lo may martahi, molo boru nama lo may si. Maju Tuhan. Asa marbulu may naman niara merdak kas dua. Dia muda dua. Dijabu unak kamu merbada, dia kau laupe unang mamahua. Maju Tuhan. Asa sa masulu 1,300 tahun ya jibata. Nunga sadahamu sadarion. Dijolo ni huriai asi marwani Tuhan. Gabe bamu jalan restoran di pasu-pasu amata debata. Maju Tuhan. Hidup boti ma pasatay ma tu. Sisada tortor mahita te. Pinasaha majo tuhamu boru bere ibe bere. Ujolo mamu. Boru bere ibe bere. Pinasaha ma pakatayo tuhamu boru bere ibe bere. Parjolo sahali mauliate tu pasatro nami tuhamu hula-hula nami raja marbun na mga lihat tikina uli tikina dingkat tuhami burumu di tikyon suang soni manang dihita buru bere nakining nuwa pangido tulang ta hula-hula ta sama dokata hita sian buru bere boha isa mahita nama dokota ta sada silo pawi mar dua silo pagarung ate molotung sada pena makatao sude mahitan maruli ate madna uli moliate suang songoni ma dihasuhuton bulun nami amat dina digokod doh di jauh-jauhmu rodo kami madongani hula-hulan ta do tulang ta ima di ulaot ta ulaon lasni roha sadarion totu di lasni roha munai las roha nami molotung songono pe haroro nami titikyon manang songod dia penabo itu pasatami perbueni holong nami lasma rohani badanmu lasma rohani todimu ate mau liate ma diamu asa jongjong di Purbatua matong manatap tu panaparan liling mahamu saut sormatua di haliangi kapoparan suang songoni manang tu burukku penganten molwau sabutulna marga si bolo dua posisi ala yang walo didikyon au madongani hula-hulaku do tulakku nahurokot tuhamu lasmarohamu ate jadi dihamu burukku dohot ho amakela takas do di tangwengmu di jalo Tuhan do tangyangmu saud do dapat ihamu pasu-pasu perdongan saripeon dihamu di tikyon anggiat matong persaripeonmu pas saripeon na dihaholongi Tuhan nalas rohani Tuhan jalaboy mamuatong nagabe perguruan asa dohonon nami matuhamu tubuan lak matong tubuh sikoru di dolok ni Purbatua tuan anak mahamu tubuh boru donganmu mayatong gabe na saut saur matua Matutu. jadi molotung songoni pe hata nabu itu pasatro nami hata ope ditabai hula-hula nami mau liate mahamu selamat maperjolo tu pasatami tuhamu sonari pasatami matuhamu tulang Mau lihat dihamuna saluhutna boru bere bere. Jadi mulohita na marhamaranggi Karawang sekitar nado Cikampe ate dos marwata te. Kisada hata meita te. Gabe jala horas. Pinasa matu damang amata amarandi. Mau lihat dia abang. Parjolo mau lihat dohonota tutuhata perlinggan basai. Boy mardalat sude ulaota sadarion. Ison layadot ito. Jongjong do hamisian hula-hula dohot tulang. Jadi dua do peran nami son nang pesahata hata nami. Mulai ate godang tu hamu boy hamu pasaton ulaon kompak hamu sude oparan niya mangboru nami mangulaon pesta sadarion. Saya tabasek mamu sude gajang mau umurmu godang mapinoparmu. Jadi tu pengantepe ini kami dari tulang sama hula-hula. Ini tulang tulang ucok, tulang yang dari apa? Mama dan saya tulang dari bapak. Jadi kami di sini
merasakan sukacita yang kalian dapatkan. Kiranya rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang Kristen sejati. Ingat satu hal, setiap rumah tangga pasti ada permasalahan. Itu pasti, tidak ada yang tamat dalam rumah tangga. Jadi kalian baik-baiklah, bijak-bijak, terus minta sama Tuhan, biar Tuhan yang memberi jalan. Begitu juga dengan keturunan kalian, kiranya hendak mendapatkan anak laki-laki maupun anak perempuan. Jadi ingat sekali lagi, apa yang telah dipersatukan Tuhan tidak bisa dipisahkan oleh manusia. Jadi itulah doa dan pengharapan kami, tulangmu, supaya kalian, rumah tangga kalian tetap bahagia. Jadi sama. Amang parmusik, amang nama. Kami tinggal di Samosir. Mulu mardale siya Samosir hudairi, inama dauna doh lojana. Alay bolo bidege arang-arang dairi marhiwithehon musim munai, sop pusihol jalamula loja. Neng pasaton parubeni holong mahame doh tete gabe-gabe, hata si oras-oras. Baik kau mau jomang musik arang-arang dairi. Gabi emang gabi. Nyo pangari-kari na una.
Jadi mau lihat mate dia mau mang par musik. Oh, rasa mamang. Bola ada yang mau diparusin.